Hello, jotona na lam soga ane blog ang tini phai sok phaijak Chini Shilghati kamio ga kamio no te kaisa jaga tongo amo hingke koto solo hnai a jaga o Chini lake tongo hingke kaisa modern Gairing Nok tongo phari ang nang no phuno gana hingke chung Gairing o borai bufang tongo borai bo khlai na ga Gairing o thana na kisa bridge parang na nango Chini wani yakrai sing yak te parang na na ke modern Gairing ba yang hingke khitai rok tongo hingke ora hingke sikamu kholnai ko sikamu kholis tongkha hingke yang tongo Chini Gairing ang phuno gan phaji ora thaisu bufang tongo ro bubar bari tongkha mo thaisu thake masanai thaisu bubar no din na di Amo hingke ane aunty Jeng tini Chin lek guri nanyan phayo gabano ti phaika hadang teu guru phuno gana iya khorosa chikamo khol tomne saga deba chikamo kholnai bukhate kholnai ang tini amo hingke borai bufang borai gobang ma thaija busuk sanai hingke ang kisa khakka iko asuk khakka borai ba asuk kothok asuk kete naidi ko borai kothok kothok asuk ke thogo phari nang nang modern Gairing Nok phuno gana ora mebak no subida khlaijak yang tongo meter box rok thapajak yang thadi light rok mebak no tongo yara sum motai bona rakjak yang digio yang hotel tongo yang hongke I fan rok tongo fan bukrang bara ke yang tini pam rok tongo ke yang hongke songsamani ora thu jong hora hongke ora morangnan bagai ma thu abon bagai ora songsa janai bo jong beba ready khaina rago khari yang ang phuno gana yang tongo ko gas filter tongo gas tongo ora hora hongke mamui songsa ujo ora thunai ro actually ro kaini katham lek tongo ba hongke hora ma morugo abon bagai ora jotono ব্যবস্থা khlai ma naragota yang te phuno gana phaidi amo hongke lek tui kuplung tabu hongke yang hongke tui franjak yang kala tui kuplung yang hongke tui franjak omna tabuk taisa khurphinai hinai nai di yang ona taisa ha khuri kuthuk khaiphinai kita ang oro no bukhate rok rutuk nayana kholnan bagai oro hongke naidi kuai bo line kha kaijak tero lebu bufang tongo lebu bo bubar bari thainas nai takha tisa kangla sumasa nai o yang hongke narkra bufang tongo aingo thali bufang bo tongo oro chime naike bole yang naidi yak siya gara bebak no rubber bagan mang balai khana tong thotok nok bar ba sna dom khai siwi phayo jaga ho tabo kisa tungsi sing ma jara hongke balai khana tong thoi tongo nai di balai khana nai thotok ja rubber bagan bo blai kli asai jang kete ane gulo no rong nugui mang khana borai bufang tongo thaisu buar bari tongo phaiding kete phono gan tabo khe bukhate khol tongo ang no phono gan eko bukhate hengke naidi amo haike blai chicken ika sungma kha tabo amo haike noro kubang ma bukhate tongo mana ta khole phatisa tikhlai lage na yang hongke monasi kamu khochai tongo hingke angkhe ba tuya hapliya da mona yang kisa rohala busungma kha lage na sikamu kubang ma si ko naidi amo awondro janai sakhai janai belai khana thok nai haipa naga tuya hapliya ta harpek naga nene hingke jeng tep khosanai kho tabu hene phaiding ang pai thaga nang na borai khage phuno gane borai bo ais mahan tongo jan ta khe chi hi haipa na kotor na khak sinai
hengke tini ani blog no nai tongmani bagai norno belai khena hambai ango ma hakena tebo katal blog to nani chai tongnai nor ani YouTube channel no chayawi nai tongdi edije production te je takphono subscribe khaya ko brok subscribe khlai di please te like and share khanyan tapok di jatona na hambai